Oi, saba, abok lah, Pak. Alah tu saba, saba, abok. Oi. Mangko pado ayah. Ya Allah. Ayah kuaik di ko, Sum. Oi. Oi, sakik. Apo pulo lah? Ndak barak kau. Kemudian ibu yo ayah ibu. Oi lah, dah, oi. Sakali uwik lah, Pak. Ha? Sakali uwik. Aduh! Ha? Awak lagi. Ndak lagi dia ke mana? Tambah, eh. Oi. Oi. Kalau urang-urang rusak, baliau. Antah ka duit je lah. Oi, lagi. Ujuang duit lah, Pak. Eh, indak, ha. Itu ka paruik maksudnyo. Ha. Banyak urang rusak lah, Pak. Oh. Apo pembek? Eh. Ah. Asal. Jadi kopi padang. Jadi. Aluk lemah ya, Hansan deh. Baa, ado caro supayo jan kuaik, Pak. Ha, tu caliak lah. Kuaik. Ha. Itu sakik pulo. Ha, mano nan indak sakik? Ai. Ha, mano nan indak sakik? Oh, iya lah. Dan siap lah, tu, yang mano nan indak sakik? Saibuang dulu tiok hari, tiok minggu. Sakali saminggu. Oi. Dari satu lah, tingga itu tu leh. Datang hari Kamih. Ya, hari Kamih. Mangan bola dekat, ya, Pak. Guru Judin saya mangantian saya. Pak Pudin, nak? Pak Pudin. Ha? Ini Pak Asri. Nan dulu tu Guru Judin tak salah punya. Tidak Pak Judin tu. Apa? Ha? Apa Asril, nak? Ha? Tajulu mano mah lai. Tak mau. Oh, ini gue, Pak. Indah, ha. Oi, oi, dah, dah. Oi. Oi. Eh, kau ya. Eh, siapa nak musuh dah? Oi. Weh, tak ada. Kami tak jadi di mana. Oh, iya. Eh, dah, dah, baik. Alah, itu sakik tu. Ha? Itu sakik tu dah. Alah, dah sakik tu. Oh, aduh, aduh. Eh, itu tagang duit dah. Mano ni tak? Kadang-kadang sakik, Pak. Usuak lah bapamir ni, Mak, no. Abak pikia sakali-kali, usuak lah. Nah, nah, mangecek napo tu sia, nama sia. Nama. Baru. Aduh. Lama, lama. Nama, nama kacik. Aduh, aduh. Nan kecek apak bulu mato, nan kahai bulu mato Gajah Mada. Aduh, aduh, aduh. Apak kecek bulu mato, mato Gajah Mada. Kecek apak untuak baru. Oi, dia sakik, eh. Dia Lah sakik, Mak. Kaki. Kaki ku sudah patah tangan. Iyolah, patah kaki. Asal tasabuik, Pak. Pak Amir kusuak ni, Pak. Nah, ndak ado ni. Kalau ramai, tengok. Siapo dulu? Punyo Pak Hendra yang ngaleh bungo tu, di Sembaru. Dek takuik bakusuak jo awak kan. Bah, Pak Amir tu ndak usah. Yang siapa? Jadi aja tu bakusuak lain. Oi. Alah balimo musuah, eh. Akhirnya. Dah sudah deh. Siapa lagi, Bu? Kecek laki, eh. Dah nyerah si kita, Pak. Dapatlah Pak Amir. Dah nyerah kita. Oh. Nyo asai luruihan kaki, eh, sakik. Pas tagak lutuang taruih. Ha. Aduh, sakik. Ilallah. Jadi, Sakik, Pak. Eh! Bah. Ambo ndak sanang pado ambo doh. Sakik. Oh, ambo doh. Iyolah. Lamo indak. Elus-elus mah, Pak. Elus, kita lihat dah, ya. Ndak, sakik. Kita lihat dah, ya. Sakik. Eh, sakik. Nah. Lamo, lamo saya. Lamo? Kuaik kah? Indak. Hah? Hah? Ah, tu apo lagi ya? Samo tekuek, arah kadin tu ya. Oh, iya. Oh, iyolah. Ah, kau tak ada, kau kacamata tu. Suak. Oh, sakik, Pak. Padang langik, apo kito padang, ya? Oi. Hah? Nah. Oi. Maleh. Sudah. Sudah bakusuak nak sunjuang kaki. Wah, duduak, eh. Lansuang tagak kalua. Ha. Ambiak nasi, eh. Galera kayaknya je apo-apo. Bana. Ya sudah sehat, bagaimana lagi dia? Oi. Oi. Oi, sakik. Oh, oi, ampun. Kocok lagi ya. Sakik, eh. Oi, sakik. Iyo. Iyo. Iyo, wecek. Iyolah, sakik. Oi, oi. Betul. Ai. Ah, alah, tu yang sakik deh. Ah. Andiang anang, jan basuaro urang. Nak sampuk lah sonjak tu lari tu. Sakik. Ha. Oi, sakik, Pak. Tak tahan boleh. Hah? Teraso sakik? Ndak. Ah, ndak, cek dah. Tak tahan boleh, Pak. Oh, Pak, sakik ni. Wah. Aduh, aduh, aduh. Parik, parik, parik. Apa lagi? Ya, parik tu, parik tu. Ya, iyolah, Pak, sakik ni. Wah. Sakik. Wah. Kambang bagadang taruih, ya? Iyo. Iyo. Ko bagadang. Bagadang taruih tu, Pak. Mandi, cok, mandi sanjo. Cok. Mandi malam? Cok. Kalau kipeh angin? Iyolah. Ha. Sado emang. Bana ka makua paruik ang datang. Oh. Ha. Eh, sakik, Pak, serius. Makan mi. Palupo iyo, yo. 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 Bagi pitih tadorong. Aduh. Aduh. Alah, sakik. Tolong. Sakik, Pak. Mati tu dia daripada ada pitih tadorong mana sana tu. Eh, sabuiknyo palupo, Pak. Aduh, dah. Aduh, tunggu, tunggu, tunggu. Iko lah tadorong sadi dah bahagia, bapo elok-elok mah jan lupo, ya. Lupo. Ha. Aduh. Woi, sakik, Pak, serius. Ampun. Hah? Sakik lah. Jantuang. Itu teh. Iyo. Oh, wai, Pak. Tunggu dulu, Pak. Aduh. Oh, wai. Itu yo toh. Pak. Ah, banyak lah sakik, pinggang mah sakik, paruik mah sakik, ya. Itu teh. Ndak tahan. Oh, wai. Eh, duo kali kusuak mah, Pak. Hah? Bialah sudah, lambuik mah dulu. Iyo, lambuik, iyo. Baa kaki abang? Ndak tido doh. Ah, sakik, sakik, wai. Lama kusuak lama, dah mau makan. Ndak, ndak, ndak. Itu sakik. Ndak tahan boleh, Pak. Tak paham dah. Oh, lah lama tu. Tidur mana? Tidur, tidur. Lama. Indak talok tidur, nak kata pacik. Ai. Hah? Oh, ai. Jangan tertahan dia kan. Indak, indak. Itu, dia udah tahan sungai tu, Pak. Iya. Iya. Iya kan?